kusug ini. Piyakita' katu' sin hambuuk ini in pangaddatan marayaw subay paawnun sin tiyap-tiyap naggugulal Muslim. Pangaddatan marayaw subay paawnun sin tiyap-tiyap naggugulal namamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ألا وهو حسن الظن. Amuna in huna'-huna' marayaw. Huna'-huna' marayaw subay paawnun sin tiyap-tiyap Muslim. Sambat da sin manga salaf, لو وجدت أحدا من إخواني تقطر لحيته خمرا. Bang ku laung niya kakitaan laung niya in hambuuk taymanghud ku, in pungut niya nababasa' na sin alak, لقلت ربما سكبت عليه. In sumud laung niya pa pangatayan ku, ini kapamung ku, in yaun ha sabab sin kabusugan sadja siya. أو لو وجدت أحدهم واقفا على جبل وقال أنا ربكم الأعلى. Atawa laung sin salaf, bang ku laung niya kita' in hambuuk taymanghud ku usug, imuulak ha taas bud, أنا ربكم الأعلى. Biya' sin kabtangan hi Fir'aun, in aku Tuhan niyu sa taas-taas. لقلت إنه يقرأ الآية. In nakapamung ku, arakala' in siya nagbabasa ayat. Huna'-huna' marayaw subay paawnun sin tiyap-tiyap Muslim. Hihindu' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, Hatib bin Abi Balta'ah. Kiyasuysuy. Ha waktu sila nagpuun-puun, naghinumpung iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang biya' diin in pagsud nila pa Makkah. In Hatib bin Abi Balta'ah, madaran siya mag-asubu, "Ya Rasulullah, hain kaw lumabay, hain kaw?" Pagpariksaun sin Hatib bin Abi Balta'ah bang unu in planu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' himinang siya risala, himinang siya sulat, piyara niya pa Makkah, piyasampay niya bang unu in planu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha pagsud nila pa Makkah. Sampay timurun in ayat, timurun in wahi dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala, sin awn dayn ha manga Muslim in nanghayanat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam ha waktu surun nila na in Makkah. Dimatung in wahi pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Describe bang biya' diin in pagpara sin sulat. Sampay piyaurul sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in nagdara sulat sin Hatib. In kiyaparahan sulat sin Hatib bin Abi Balta'ah, hambuuk babai. Sampay pagkadtu sin piyara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, piya-check in babai yaun. Sampay hawpuun tau, kita' in sulat sin Hatib. Kita' sulat bang biya' diin in kiyaunan, piyapahalli' niya in manga Quraysh sin planu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha pagsud sin Makkah. Sampay diyana siya sin manga sahabat hi Hatib pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn na dayn ha manga sahabat in miyungsi kan Hatib. Awn na dayn ha manga sahabat in nakapamung, "Ya Rasulullah, idini aku, uturun ku in u niya. Sabab in siya nanghayanat, nagtraidor kaymu, ya Rasulullah. Ha sabab sin kakahinang niya, biyutang niya kitaniyu pa katan kapiligruhan. Nanghayanat siya kaymu, ya Rasulullah." Sa' kitaa niyu bang biya' diin in reaction, in muamala sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu in hinang niya? Wala' siya nag-us-us, naghukum kan Hatib. Wala' siya nag-us-us, naghukum kan Hatib. Iyasubu niya, "Ya Hatib, mayta' mu yadtu hinang?" Sampay iyan in manga sahabat, Ayaw kamu mag-usus kan Hatib. Ha sabab hi Hatib lamud dayn ha manga sahabat miyagad ha pagbunu' sin Badar. Ampa in agi sin Allah subhanahu wa ta'ala, iyampun na in pardusahan sin miyagad ha Badar. Misan unu pa in hinangun nila. Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn manga kababaihan magbayta' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sila nakazina. Sa' in magsud pa pangatayan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, arakala' nalaung sadja nagkabtangan in manga manusiya' yadtu. Malayngkan sila na yadtu in manga imamin pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Huna-huna marayaw subay paawnun sin tiyap-tiyap Muslim. Ha sabab bang wayruun in huna-huna marayaw ini, mapulakkanat in kari asali nagkakasilasa. Bukun ka yan in parsababaan? Ha sabab sin huna-huna mangi' in jimatu in hadithatul ifk. Amu in tuhuma pa ina natu' Aisha radiyallahu anha. Bukun ka amu yan in nahinang parsabab pagbunuan sin manga kamusliman? Huna-huna mangi'. Bukun ka nahinang parsababan sin kahalubiluhan ha hula' natu', ha sabab sin huna-huna mangi'? Bukun ka in kari asali, kakitaan mu in magtiyaun maglaki-bini nabutas ha sabab sin unu? Huna-huna mangi'. Parsugpatan sin manusiya', bang kumangi', kamaumuhan in puunan niya huna-huna mangi'. Kiyariwayat sin Abu Hurairah, dayn ha kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إياكم